Цӕлыччы кадджын уавӕрты байгом кодтой ног скъола. Бынат дзы ис 200 сывӕллонӕн. Ахуыргӕнӕндон дзуапп дӕтты нырыккон домӕнтӕн, ифтонггонд у ӕппӕт хъӕугӕ кусӕнгӕрзтӕй. Фӕзынд ма дзы уӕлӕмхасӕн ахуырадон центр «Точка роста» дӕр. Уыимӕ ма скъолайы фидӕны фӕзындзӕн кадетон кълас дӕр. Ӕхсызгон мадзалы тыххӕй бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Учебный Новый год, колокольчик! Цӕлыччы хъӕуы цӕрджытӕн ахсджиаг лӕвар. Ног ахуыры аз ног скъолайы дуӕрттӕ байгом кодта 200 скъоладзауӕн. Цин кӕнынц куыд фыццагкъласонтӕ, афтӕ хистӕр кълӕсты ахуырдзаутӕ дӕр. Сывӕллӕттӕн арфӕйы ныхӕстӕ загътой ахуырад ӕмӕ наукӕйы министры хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Алыбегты Эллӕ ӕмӕ арӕзтад ӕмӕ архитектурӕйы министры хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Моргуаты Константин. Милые ученики, жители селения Цалы, искренне поздравляю вас с таким значимым событием для всего вашего села. У вас открывается новая школа. Я надеюсь, это здание, эта школа принесет много радостных событий в вашей жизни. И каждый из вас получит новые знания. Каждый из вас будет успешен в этой школе. Надеюсь, что в этой школе будут светлые, добрые традиции, хорошая успеваемость учеников. Больших вам успехов. Удачи вам! Мӕрзойты Вика ӕртыккӕгӕм къласмӕ бахызт. Чызг йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй тынг зӕрдиагӕй ӕнхъӕлмӕ каст ног скъолайы фембӕлынмӕ йӕ уарзон ӕмбӕлттӕ ӕмӕ ӕмкъласонтимӕ. Очень красивая, огромная. Мне нравится она из-за того, что здесь очень много места для детей, можно там побегать. Ӕнхъӕлмӕ кастысты ацы бонмӕ Цӕлыччы скъолайы ахуыргӕнджытӕ дӕр. Маринӕ Зипцева ныр 30 азӕй фылдӕр кусы райдиан кълӕсты ахуыргӕнӕгӕй. Йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй ныр райдзаст ног цалцӕггонд кълӕсты сывӕллӕттӕн ӕмбӕлгӕ зонындзинӕдтӕ дӕттын уыдзӕн ӕнцондӕр. В школе у нас все есть. Скъола хъӕугӕ кусӕнгӕрзтӕй ифтонггонд у. Ӕппӕт нырыккон уавӕртӕ, фӕзынд нӕм интерактивон фӕйнӕг, райдзаст, уӕрӕх къӕридортӕ, зӕрдӕмӕдзӕугӕ кълӕстӕ, актон зал. Уӕвгӕ, уӕвгӕ нӕм раздӕр ӕмбырдты зал нӕ уыд. Сывӕллӕттӕн ис хиирхӕфсӕн фӕзуӕттӕ дӕр. Скъола ӕххӕст у нырыккон домӕнтӕн дзуапп чи дӕтты, ахӕм кусӕнгӕрзтӕй. Сног ис ахуырадон материалон базӕ дӕр. Фӕзынд дзы уӕлӕмхасӕн ахуырады центр «Точка роста» дӕр. Уымӕй уӕлдай ма сын ныр ис спортивон фӕз дӕр, хӕрӕндон ӕмӕ актон зал. Зӕгъын хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ фӕстаг аз цалынмӕ скъола арӕзтой, уӕдмӕ сывӕллӕттӕ ахуыр кодтой культурӕйы бынӕттон хӕдзары. Там условия были. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уым уавӕртӕ уыдысты хуыздӕр. Ӕрмӕстдӕр тыхстыстӕм ахуырадон уӕттӕ къуындӕг кӕй уыдысты, уымӕй. Иу ныхасӕй кълӕстӕн нӕ бӕззыдысты, уыимӕ ма фаг дӕр нӕ кодтой, бахъуыд нӕ дыууӕ фӕлтӕрӕй кусын. Ног скъолайы арӕзтадон куыстытӕ ӕххӕстгонд цыдысты федералон проект Нырыккон скъола, национ проект Ахуырад-ы фӕлгӕты. Гӕззаты Зӕринӕ, Гӕтӕгты Сабинӕ, Козаты Зауыр, Ирыстоны хабӕрттӕ.